الله الكرام وأصحابه العظام شيء لله ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faedah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Faedah. Maka idrak itu pendapat sesuatu, yaitu dibahagi atas dua bahagi. Pertama, idrak kepada barang yang tiada ia dengan alat, maka ada ia, yaitu kepada zatnya yang mendapat. Dan kedua, kepada barang yang ada ia dengan alat, maka ada ia dalam tempat penglihatan, seperti barang yang ada ia penglihatan dengan hasil surah. Dan kata musannif radhiyallahu ta'ala anhu, halnya menyatakan sifat ma'nawiyah. Baik. Kata musannif, faedah. Ini satu faedah. Maka idrak, yakni sifat idrak, itu artinya pendapat sesuatu, artinya memperdapatkan sesuatu, mendapatkan sesuatu. Seperti kalau manusia mendapatkan sesuatu dengan menggunakan panca indera, sesuatu yang bertubuh dilihat dengan mata, sesuatu yang ada bau didapatkan dengan hidung. Jadi Allah Ta'ala mendapatkan sesuatu itu adakah dengan menggunakan mata, atau menggunakan hidung, atau dengan menggunakan kulit untuk mengetahui panas dan sejuk. Jadi macam mana Allah Ta'ala mendapat akan hakikat bau, yang dikatakan bau wangi, bau busuk, bau masam dan sebagainya. Maka itu dikatakan dengan sifat idrak, yaitu memperdapatkan sesuatu. Namanya sifat idrak. Sifat idrak ini khilaf di kalangan ulama usul. Yang rajihnya, pendapat yang kuatnya adalah idrak dia adalah bukan sifat Allah Ta'ala, ya. Dia adalah sifat fi'il. Dia adalah kata-kata Abul Hasan Al-Asy'ari, dia adalah baharu, bukannya qadim. Baik. Tapi menurut Abu Mansur Al-Maturidi, idrak itu adalah sifat yang qadimah, sifat yang qadim, ya.
yang ada pada zat Allah Ta'ala. Baik, maka idrak itu artinya memperdapatkan akan sesuatu, ya, kalau berbentuk diketahui dengan sifat idraknya. Kalau dia bau busuk didapatkan dengan sifat idraknya. Baik, tapi sebagian ulama mengatakan itu ta'alu ilmu, ta'alu sifat ilmu. Allah mengetahui masam tu macam mana, mengetahui busuk tu macam mana, mengetahui wangi tu macam mana. Satu lagi, benda wangi, benda busuk itu sifatnya agak istilahnya apa ya, susah kita nak mengklasifikasikan ini busuk dan ini tidak busuk. Bau durian sebahagian orang mengatakan busuk, sebahagian orang mengatakan wanginya bau durian. Kalau wangi kata sebahagian, busuk kata sebahagian. Baik, jadi bau durian itu macam mana, Allah mengetahuinya dengan sifat idrak yang ada pada dirinya menurut Abu Mansur Al-Maturidi. Kita, bagaimana Allah Ta'ala memperdapatkan akan bau-bauan yang seperti itu? Bau-bauan itu pun ciptaan dia, maka dia mengetahui bagaimana yang dikatakan bau wangi, bagaimana dikatakan bau busuk, bagaimana dikatakan dia itu panas dan sejuk. Karena panas sejuk, ya, kemudian wangi dan busuk itu adalah ciptaan Allah Ta'ala dengan sifat ilmunya. Allah menciptakan dia dengan sifat kudratnya. Allah mengkehendaki wangi atau busuk dengan sifat iradahnya. Bagaimana hakikatnya busuk dan wangi itu, Allah tahu dengan sifat ilmunya, bukan dengan sifat idraknya. Baik, dan yaitu idrak itu dibahagi atas dua bahagi. Pertama, idrak kepada barang yang tiada ia dengan alat, ya, memperdapatkan sesuatu itu tanpa alat. Alat itu apa dia? Kalau busuk, alatnya hidung untuk menghidu. Kalau suara, alatnya telinga untuk mendengar. Merdu atau tidak merdu, kuat atau perlahan suara. Adakah boleh dengan menggunakan hidung? Tak boleh. Maka dengan menggunakan telinga. Maka telinga itu alat. Baik. Namun di sini dia kata barang yang tiada ia dengan menggunakan alat. Allah mengetahuinya sekalipun, ya, perkara itu tidak boleh diperoleh dengan menggunakan alat panca indera. Hakikatnya Allah mengetahuinya. Kecerdikan seseorang itu boleh dihidu? Tak boleh. Boleh didengar? Tak boleh. Boleh dilihat? Tak boleh juga. Tapi Allah mendapatkan dengan apa dia? Dengan sifat idrak, kata orang yang mengikut perjalanan Abu Mansur Al-Maturidi. Ini cuma khilaf di dalam masalah akidah, dipanggil furu'ul aqaid, yaitu perkara-perkara cabang di dalam akidah, yang mana kalau berkhilaf maka tidak merosakkan akidah sesiapa sahaja, ya. Cuma mengira adakah sifat ini tergolong dalam sifat yang wajib atau bagaimana, adakah dia qadim atau tidak qadim. Yang mengatakan qadim ada hujahnya, yang mengatakan tidak qadim juga ada hujahnya. Baik, maka Allah memperdapatkan hakikat sesuatu yang tidak dapat didengar dengan telinga, dipandang dengan mata, maka Allah mengetahuinya dengan sifat idrak, kata Abu Mansur Al-Maturidi. Dan orang yang mengikuti perjalanan atau metod Abu Mansur Al-Maturidi. Sedangkan Abul Hasan Al-Asy'ari telah kita sebutkan, yaitu mengetahui Allah Ta'ala itu akan hakikat kecerdikan seseorang dengan sifat ilmunya. Baik, maka ada ia, yaitu kepada zatnya Allah Ta'ala yang mendapat. Baik. Dan kedua,
kepada barang yang ada ia dengan alat, seperti bau tadi, bau, seperti mana panas dan sejuk, dan seperti mana bentuk tubuh, maka ia dikesan dengan menggunakan alat, yakni panca indera. Yang pertama tadi tidak ada alat yang boleh melihat atau merasai kecerdikan seseorang, tapi Allah merasainya dengan sifat idraknya. Allah memperdapatkan hakikat kecerdikannya itu dengan sifat idraknya. Tapi kita yang pendapat muktamad, yaitu Allah mengetahui kecerdikan seseorang itu dengan sifat ilmunya. Baik, maka ada ia, yakni barang yang didapat dengan alat dalam tempat penglihatan, ya, itu nisbah kepada makhluk. Seperti barang yang ada ia penglihatan dengan hasil surah, yakni gambar berjisim, maka penglihatan matalah menjadi alat untuk melihat bagaimana bentuk tubuh sesuatu, bentuk objek yang wujud di hadapan mata dia. Maka Allah mendapatkannya adakah dengan menggunakan mata? Tidak, dia kata. Allah melihatnya, Allah mengetahui bentuknya itu dengan sifat idraknya. Baik, maka ini kata Abu Mansur Al-Maturidi. Tetapi Abul Hasan Al-Asy'ari mengatakan bahawasanya bentuk dan sebagainya itu Allah melihat dengan sifat basarnya, Allah mengetahuinya dengan sifat ilmunya, Allah mengkehendaki bentuknya sebegitu dengan sifat iradahnya, Allah menciptakannya dengan sifat kudrahnya. Kesemuanya itu ada pada zat yang tunggal, yaitu bernama Allah. Baik. Dan kata musannif radhiyallahu anhu ini tadi itu yaitu berkaitan dengan masalah khilaf. Sebab itu kata Ibrahim Al-Laqani, fahal lahu idrakun aw la khalfu. Maka adakah baginya Allah Ta'ala itu sifat idrak atau tidak khalfu, maka terjadi khilaf. Ini nak cerita khilaf tadilah. Ada ketidaknya, maka di situ khilaflah ulama. Bila khilaf ulama artinya sebahagian mengatakan ada sifat idrak, sebahagiannya menafikan sifat idrak. Tetapi menafikan atau mensabitkan sifat itu tidak mencacatkan akidah seseorang. Baik. Dan kata musannif radhiyallahu anhu, yakni pengarang matan Jawharatut Tauhid Al-Laqani, hal keadaan musannif menyatakan oleh musannif apa yang dinyatakan akan sifat ma'nawiyah. Ini sifat haliyah nama dia. Sifat haliyah ni makna keadaan. Dia dipaham daripada sesuatu yang wujudiyah. Sesuatu yang wujudiyah artinya sesuatu yang ada dia punya zat dirinya. Seperti kita katakan pada meja yang di hadapan ini, sifat ma'aninya yang mana? Iaitu warna coklat ini ma'aninya. Mana maknawiyahnya? Keadaan coklat yang ada pada meja atau keadaan meja yang berwarna coklat, itu dikatakan maknawiyahnya. Yang kita lihat ini ma'aninya. Sifat wujudiyah yang ada pada Allah itu kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kita tak nampak pun, kita akan lihatnya ketika di akhirat besok. Maka faham kita daripada kudrah yang ada pada Allah itulah dikatakan Allah itu kaunuhu qadiran, hal keadaannya berkuasa. Sebagaimana kita katakan keadaan meja yang berwarna coklat itu maknawiyah. Setelah kita melihat coklat yang ada pada meja itu dipanggil ma'ani. Sebab itu ada orang tanya kita, iaitu apa sifat ma'ani yang ada pada meja ini? Iaitu sifat yang boleh dilihat. Apa dia? Warna yang ada pada meja. Artinya ma'ani yang ada pada makhluk menurut kalau kajian ilmu tauhid,
iaitu inilah dia, iaitu color ini. Mana maknawiyahnya? Setelah sabit coklat itu pada meja ini, maka maknawiyahnya jadilah meja ini hal keadaannya berwarna coklat. Jadi adakah maknawiyah itu wujud? Maknawiyah itu tidak wujud, tetapi yang wujudnya adalah coklat dia. Demikian kudrah itu wujud ada pada Allah, tetapi keadaan berkuasa itu yang itu tidak wujud, itu dikatakan hal. Baik, maka dia nak cerita berkenaan dengan maknawiyah ni. Baik, itu saya rasa kita boleh faham kan. Yang kita lihat pada sebiji apple, iaitu warna hijaunya. Maka warna hijau itu yang ada pada apple dikatakan sifat ma'ani pada apple tersebut. Keadaan berwarna hijaunya apple itu dikatakan maknawiyahnya. Orang kata juga ada kesalbiah bagi makhluk, ada juga salbiah bagi makhluk, ya. Contohnya apa dia? Iaitu tidak ada anak, contoh dia. Tidak ada anak, menafikan anak. Tidak ada anak. Maka tidak ada anak tu makna dia apa? Contoh, minta maaf kalau tuan-tuan tak ada anak, tapi nak buat contoh je, ya. Contohnya seorang yang mandul, itu dikatakan sifat salbi, sifat yang berbentuk penafian. Apa makna mandul? Artinya tidak. Yang tidak itulah kita kata nafi, yang dikatakan sebagai salbi. Jadi contoh yang seperti ini dibuat oleh tuan-tuan guru kita. Maknanya orang-orang dulu-dulu dia mengaji sifat 20, disebutkan berkenaan contoh yang seperti itu. Ketika saya mengaji pun begitu juga. Tuan guru saya buat contoh mudah supaya mudah kita ingat. Akan tetapi perbahasan ma'ani di dalam konteks ilmu tasawuf mukasyafat itu tak sama, lain, ya? Lain. Walaupun penggunaan ta'rifan yang sama, sudut pemahaman yang berbeza, tetapi tidak pula dikatakan salah. Contoh macam mana? Sifat ma'ani itu wujud pada zihin, wujud pada kharij. Itu dikatakan sifat ma'ani. Apa makna wujud pada zihin? Iaitu wujud dalam pemikiran dan wujud di luar pemikiran. Maknanya sebagaimana kita, otak kita ini boleh menerima sifat kudrah, yang kita kata sifat yang wujudiyah, lagi subut, lagi sungguh ada pada Allah. Buktinya macam mana? Kita boleh melihatnya di akhirat besok. Itu wujud pada kharij, sehingga dapat kita lihat. Baik, itu dikatakan ma'ani. Bagi ulama sufi dalam kajian tasawuf mukasyafat, mereka mengatakan wujud pada zihin artinya wujud sifat ma'ani itu pada zat Allah Ta'ala, dan tidak mampu akal menolak. Dan sifat ma'ani itu juga kenyataannya ada pada diri seseorang, yaitu kudrah yang ada pada makhluk, kemampuan yang ada pada makhluk, yang menunjukkan, mengisyaratkan akan kudrah yang qadim lagi azali yang ada pada Allah Ta'ala. Itu sudut pemahaman tasawuf yang mukasyafat. Tetapi dari sudut ilmu usuluddin, kita tak bincang yang macam itu. Kita mengatakan wujud pada zihin, wujud pada kharij, akal boleh menerima dan tidak dapat menafikan sama sekali. Apatah lagi dia wujud pada kharij, boleh dilihat di akhirat besok ketika Allah bukakan hijab, dapat kita melihat sifat ma'ani yang ada pada Allah. Sebab itu ulama mengatakan sifat ma'ani itu sifat yang wujudiyah. Apa makna wujudiyah? Yasihu an yura wa yusma', iaitu boleh dilihat dan boleh didengar. Itu baru kita kata ma'ani. Itu wujudi yang ada sungguh. Apa yang didengar? Kalam Allah Ta'ala. Apa yang dilihat? Segala sifat ma'ani Tuhan, kudrah, iradahnya, kalamnya juga boleh kita lihat. Itu ulama mengatakan setiap yang wujud itu yasihu an yura, iaitu sah dilihat, maka termasuk sifat ma'aninya. Itu dikatakan wujud pada kharij. Ini nanti akan ada nanti perbahasan wujud pada zihin, wujud pada kharij. Tapi kita tak bahas sudut tasawuf mukasyafat. Kita membahaskan sudut usuluddin. Baik.
Dan iaitu yakni sifat maknawiyah tersebut 7 sifatnya pula. Ada 7 sifat maknawiyah yang melazimi sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu dilazimi oleh sifat maknawiyahnya. Seperti juga ma'ani makhluk tadi, yaitu coklat ini melaziminya adalah keadaannya yang berwarna coklat. Kita nampak coklat, kita nampak zat meja, dan kita faham keadaan meja yang berwarna coklat itu maknawiyah. Baik. Maka dia kata oleh kerana ma'ani 7, maka maknawiyah juga menjadi 7 kerana dia melazimi, tidak cerai tanggal. Hayyun alimun qadirun muridu sami' basirun ma yasha yuridu. Baik. Yakni artinya setengah sifat yang wajib. Makna setengah tu apa dia? Sebahagian. Setengah artinya sebahagian sifat yang wajib bagi Allah Azza wa Jalla itu. Yakni wajib di sini wajib bagi wajib pada akal. Kalau dikatakan yang wajib atas Allah itu artinya wajib syarak, itu mustahil kerana Allah tidak kena dengan tekanan daripada kewajiban syarak. Yang dikenakan tekanan kewajiban syarak itu cuma kepada makhluk Allah. Jadi perkataan wajib bagi, wajib atas itu membawa erti yang berbeza. Jadi ulama ini mengatakan sebahagian daripada sifat yang wajib bagi Allah, bukan atas Allah. Baik. Setengah sifat, yakni sebahagian daripada sifat yang wajib pada akal bagi Allah Azza wa Jalla itu, yakni wajib pada akal artinya apa dia? Akal tidak dapat menafikan bahawa sifat ini pasti ada pada Allah. Baik. Sebab itu ulama kita, kalau ulama yang dulu-dulu dia kata makna sungguh. Sungguh ni apa dia? Sungguh artinya sampai akal tidak mampu menolak, itu dikatakan sungguh. Baik. Apa sifatnya? Iaitu hidup, hayyun. Hidup adakah dengan roh? Hidup dengan zatnya. Artinya zatnya yang hidup. Baik. Bukan dengan nyawa. Kenapa tidak dengan nyawa? Karena setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Maka Allah mengatakan demikian. Kalau seandainya Allah juga bernyawa, pasti Allah juga akan merasai mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti merasai kematian. Kalau Allah bernyawa, artinya Allah juga akan merasai mati, karena Allah tidak pernah mungkir janji, Allah tidak pernah berbohong. Jadi oleh karena itu ulama kita mengatakan Allah itu keadaannya hidup. Adakah dengan nyawa? Tanpa nyawa. Baik. Jadi katakan hidup dengan zatnya, bukan dengan nyawanya, tapi dengan zat dirinya. Baik. Dan menunjukkan atas demikian itu, yang menunjukkan atas demikian itu apa dia? Yakni Allah itu bersifat dengan hayat dan keadaannya hayyun. Jadi Allah itu ada sifat hayat, maka jadilah Allah itu keadaannya yang hidup. Jadi ini dia kata hidupnya apa dia? Maksudnya yang hidup. Baik. Sebahagian daripada sifat yang wajib bagi Allah Azza wa Jalla itu ialah keadaannya yang hidup dengan zatnya, yaitu dengan zat dirinya yang memiliki sifat hayat. Dan menunjukkan atas demikian itu, yakni Allah itu keadaannya hidup, dapat daripada mana? Dalil nas, dalil nas kitab, yaitu petunjuk daripada teks yang asli daripada Al-Quran. Nas ni kita kata teks lah, teks asli daripada Al-Quran sendiri mengatakan demikian. Allahu la ilaha illa huwal hayyu al-qayyum. La, al-hayyu. Al-hayyu itu kita kata keadaannya hidup.
bila keadaannya hidup, pasti ada sifat hidup pada Allah, dikatakan hayat. Baik. Dan ijma' ahli sunnati wal jamaah, yaitu persepakatan ahli sunnah wal jamaah bahawasanya Allah itu hayyun, itu keadaannya hidup. Baik. Itu sepakat. Kalau kita kata Allah itu bersifat dengan mati, itu menentang ijma' dan menentang nas yang muhkam daripada Al-Quran. Muhkam apa dia? Tidak ada makna yang lain daripada makna itu. Itu dikatakan muhkam. Dan ayat yang muhkam, dia adalah merupakan dalil yang diambil untuk dijadikan asas atau tunjang akidah. Itu ahli sunnah, ya. Ayat yang lawan daripada muhkam dipanggil ayat yang mutasyabihat, ya. Ayat yang mutasyabihat lawannya ayat yang muhkam atau ayat yang muhkamat. Ayat yang muhkamat tidak ada makna yang kedua. Ayat yang mutasyabihat ada makna yang kedua, yang dikatakan makna yang tersirat. Siapa yang boleh declare makna yang kedua tersebut? Yang boleh menyebutkan, memutuskan makna yang kedua itu adalah para alim ulama. Orang alim dia boleh, dah. Orang jahil tak boleh. Bukan sekadar nak mentakwilkan atau menyatakan makna tersirat. Orang jahil itu dilarang daripada mentafsirkan Al-Quran. Kita jumpa ayat Quran, kita bincang-bincang, kita buat usrah lah, kita baca tafsir ramai-ramai. Yang si fulan A baca ayat Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Fulan B pula buh makna, tengok tafsir. Tafsir apa? Tafsir Pimpinan Rahman, terjemahan dia. Yang C, D, E, F, katakan berapa orang tu? C, D, E, F, 4 orang. Cuba keluarkan pandangan masing-masing. Apa pandangan C tentang ayat ini? Saya rasa ayat ni dia cerita pasal nampak dia pengasih penyayang kan? Allah tu maha pengasih, Allah tu sayang kat kita. Yang D, apa pandangan kamu? D pun bagi pandangan pula. E, apa pandangan kamu? Saya rasa begini. Apakah yang dibuatnya sekarang ini? Dia cuba menyatakan itulah maksud Allah terhadap kalamnya. Siapa dia? Ijo namu sendiri Jawi pun tak reti. Jadi macam mana nak mentafsirkan makna tentang inilah makna atau maksud Allah Ta'ala dengan kalam dia? Betul Nabi larang. Man qala fil Quran bi ra'yihi fa asaba fa akhta'a faqad akhta'a. Man qala, barang siapa yang berkata dengan arti kata mengeluarkan pandangan bi ra'yih, berdasarkan pandangan dia, fil Quran, tentang Al-Quran, tentang ayat-ayat Allah Ta'ala, fa asaba, tiba-tiba betul. Dia buka tafsir terjemahan tafsir Ibnu Katsir, dia kata betul lah saya cakap tadi tu. Faqad akhta'a, maka dikira salah jawapan dia. Sebab apa salah pula? Kan betul, kerana ketika dia menyatakan maksud Allah Ta'ala tadi dalam keadaan dia seorang yang jahil, bukan orang yang alim. Dia kata saya banyak baca buku, saya kira alim lah. Fa ilmuhu inda ahli ilmi la yu'tabar, atau fa ilmuhu inda ahli ilmi kal adami. Ilmu orang yang mendapatkan ilmu dengan cara baca-baca buku tanpa ada asasnya, di sisi ulama kal adam, seperti tidak ada ilmu. Atau la yu'tabar, iaitu pengetahuannya itu tidak dikira sebagai pengetahuan. Habis dikira sebagai apa? Sebagai maklumat sahaja. Maklumat ni tuan-tuan, ramai orang tahu maklumat. Dah, saya tahu perkara tu. Saya pernah baca dulu, saya pernah jumpa dulu. Itu sekadar maklumat. Ilmu ini asasnya mesti ditalaki, ya, ditalaki dengan ada kitab, dengan ada gurunya. Bukan kita membaca-baca aja.
Baik. Kemudian dan yang mengetahui, dia kata kan itu jealous lah tu. Orang lain boleh tak jadi ulama kan? Saya walaupun tak pandai Jawi, saya tak pandai Quran baca tunggal langgang, tapi banyak terjemahan buku sekarang ni kan? Buku hadis terjemahan banyak. Saya baca Bukhari habis semua saya baca. Tak contoh kan? Saya baca Bukhari habis, saya baca Muslim habis, yang terjemahan orang tu saya baca semua. Saya pun tengoklah terjemahan. Ada orang kata, ya, Ustaz ni saya baca ni. Bukhari ni saya baca daripada kulit ke kulit. Saya tanya ni maksud dia apa ni? Dia kata letakkan di punggungnya. Ni maksud dia apa dia? Dia kata tangan kita ni letak kat punggung. Belakang ni dia tangan tak kat punggung. Itu maksud dia. Padahal hadis itu mengatakan meletakkan tapak tangan di belakang tapak tangan. Dia kata punggung tangan tu artinya belakang. Saya tengok lah, bahasa Arab dia maksud dia bukan punggung. Ini bahasa Indonesia terjemahan. Maksudnya belakang tapak tangan. Makna tapak tangan di sini letakkan di belakang tapak tangan ni ketika dia qiyam. Dia kata letak kat punggung. Jadi macam mana ni? Nampak tuan-tuan? Yang dia kata dia boleh baca semua buku. Siapa-siapa boleh baca, tapi faham belum tentu lagi. Baik. Semula rasa perasan kan? Mula rasa perasan. Rasa orang lain semua salah, dia je betul. Baik. Dan yang mengetahui atas sekalian maklumnya. Ini yang kedua, alim. Terjemahan hayyun tadi itu yang hidup. Ya, tambah yang di situ, mudah-mudahan di situ ada yang, ya, yang hidup. Dan yang mengetahui, ini kita tahu dia mengetahui karena apa? Karena ada ilmu pada diri dia. Jadi barulah kita kata yang mengetahui kerana ada tahu. Maka tahu itu dikatakan sebagai ilmu. Maka adanya ilmu pada Allah, maka adalah dikatakan yang mengetahui, yang berilmu dikatakan alim. Nah, jadi sebab itu dikatakan maknawiyah tadi, hal keadaan mengetahui kerana ada pengetahuan pada Allah yang dikatakan ilmu. Baik. Dan yang mengetahui atas sekalian maklumnya. Sekalian maklum artinya sekalian yang diketahuinya. Segala yang diketahui oleh Allah, yaitu segala yang wajib, segala yang mustahil, segala yang harus, itu diketahui oleh Allah. Itu dikatakan maklum. Yang maklum tu apa? Tiga perkara tadi, wajib, mustahil dan juga harus. Diketahui bagaimana? Dengan sifat ilmunya. Maka bila Allah mengetahui dengan sifat ilmunya, maka Allah itu dikatakan yang mengetahui. Itu maknawiyah. Baik. Untuk mudah faham, tuan-tuan ingat contoh tadi je. Meja ini berwarna coklat, maka jadilah keadaan meja ini berwarna coklat. Jadi keadaan berwarna coklat itu maknawiyah. Coklat itu adalah ma'aninya. Dan meja ini sendiri dipanggil zat, agar mudah kita faham. Baik. Supaya tadi juga zat yang ada pada Allah sifatnya adalah kudrah, maka jadilah dia qadir. Baik. Dan yang imkan. Imkan itu apa dia? Imkan itu artinya memungkinkan. Dan yang imkan, yakni yang memungkinkan, menjadikan. Menjadikan itu apa dia? Artinya daripada tak ada menjadi ada. Daripada ada menjadi tak ada. Itu adalah peranan atau ta'aluk sifat kudrah. Jadi ta'aluk itu kita kata peranan lah, ya? Peranan sifat kudurat itu sendiri, yaitu mengadakan dan mentiadakan. Maka sifat kudurah yang mengadakan dan meniadakan itu dikatakan ta'aluknya atau peranannya peranan taksir. Taksir itu apa dia? Memberi bekas. Memberi bekas. Memberi bekas itu apa dia? Ada bendanya. Seperti si fulan yang belum ada itu, satu masa ada dia. Itu dikatakan taksir daripada sifat kudrah Allah Ta'ala. Baik. Maka bila Allah itu mengadakan
jadilah keadaannya itu. Itu dikatakan maknawiyah tadi. Allah menjadikan atau meniadakan dengan kuasa yang ada pada dia, maka jadilah keadaannya yang berkuasa. Maka yang berkuasa itu maknawiyah. Kuasa itu adalah ma'aninya. Baik. Jadi kata di sini, dan yang tadi itu maknanya maknawiyah lah, ya. Keadaannya yang memungkinkan, menjadikan sekalian mungkin. Sekalian mungkin. Apa makna mungkin? Yaitu sesuatu yang harus ada, harus tak ada. Kuatnya ke mana? Kuat ke ada ke kuat kepada tak ada? Kuat kepada tidak ada. Kerana itu asal. Kerana sebelum kita ada ni, kita pasti tak ada. Yang baru kita ada. Jadi oleh kerana asal tak ada inilah, maka tak ada lebih kuat daripada ada. Contoh katakan, yang dah ada lainlah cerita, yang belum ada lagi. Siapa belum ada lagi? Kita katakan ada isteri, ada anak, dah ada. Cucu, siapa dah ada cucu? Cicit, belum ada lagi. Yang itu ada ke tak ada? Tak ada tu. Kebarangkalian adanya belum tentu lagi. 50-50. Tapi Allah boleh tak mengadakan? Allah boleh mengadakan dia. Maka asalnya ada ke tak ada? Tak ada lah asal. Maka mana lebih kuat? Antara asal ada, tak ada dengan yang ada ini, pasti tidak ada lebih kuat. Tapi dia punya ada kepada tak ada kepada ada 50-50. Tapi kuat kepada tak ada. Itu asal dia. Maka kalau kuat kepada tak ada, tak salahlah ulama sufi yang mengatakan tidak ada yang wujud kecuali Allah. Baik. Itu kalau orang mengaji tasawuf mukasyafat. Kita tak bincang yang itu, kan? Baik. Kemudian, jika hendak ia, yakni Allah, menentukan akan dia, menentukan sekalian mungkin dengan sifat iradatnya. Maknanya Allah mengkehendaki mengadakan si fulan, bentuknya bagaimana, ya, jenisnya macam mana, tempatnya di mana, masanya bila, itu iradah Allah. Dan kehendak itu direalisasikan dengan sifat qudrahnya. Sebab itu dikatakan di sini, jika hendak ia, yakni Allah menentukan dia, iaitu menentukan sekalian mungkin tadi, maka menentukan ini dikatakan sebagai ta'alluq bagi sifat iradah. Karena iradah itu peranannya apa? Menentukan sesuatu, menentukan rupa, menentukan jantina, menentukan umur, menentukan tinggi, menentukan rendah, menentukan gemuk, menentukan kurus dan sebagainya. Itu sifat iradat. Baik. Dan untuk menjadikan dia dengan tingginya, dengan rendahnya, dengan gemuknya, dengan kurusnya, dengan lakinya, dengan perempuannya, diciptakan dengan sifat qudrahnya, maka jadilah keadaan Allah itu yang menentukan dengan iradah, yang berkehendak, yang berkuasa. Baik. Kemudian, dan yang mendengar dengan pendengar yang qadim atas segala yang mawujud. Baik. Ini depannya ada tambahan. Yang inilah, kerana depannya ada tambahan, saya baca tak faham. Akhirnya bila buka balik dalam kitab ni, kitab Tuhfatul Murid, ada tertinggal nanti yang akan datang. Yang ini tak tinggal, ini okey. Dan yang mendengar, iaitu kita katakan sebagai sami' ada ya. Yang mendengar dengan pendengar, itu sifat mendengar yang qadim atas segala yang mawujud, asalkan dia wujud, Allah mendengarnya. Sama ada dia suara ke bukan suara ke, Allah mendengarnya. Seperti bisikkan hati, suara ada, tak ada suara, tapi Allah dengar tak? Allah dengar. Maka Allah mendengar dengan sifat sama, dengan sifat pendengar, maka jadilah keadaannya yang mendengar. Itu dikatakan sebagai sifat ma'nawiyah. Dan iradah itu, ni tambah tentuan, nanti minggu depan, minggu yang akan datang lah, ya. Dan iradah itu, ini tambah sikit. Dan al-masyiah,
dan iradah itu. Itu baru sambung terus. Tinggal perkataan dan al-masyiah. Dan al-masyiah dan iradah. Tambah al-masyiah dan sebelum iradah tu. Tak tahu kitab tuan-tuan ada tak? Kau ada kat dalam tu? Tak ada ya? Baik. Sebab dia nak beza masyiah, iradah tu sama ke tak sama? Ya. Masyiah maknanya hendak, iradah makna hendak juga. Tapi beza apa? Ini nak cerita. Al-masyiah dan iradah itu bersamaan dalam maknanya atas kata jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Nanti kita akan sambung balik. Dan al-masyiah dan iradah itu bersamaan dalam maknanya. Al-Fatihah. Ya, kena.